Ada katuturan satua ané malu. Anak luh balu ngelah pianak luh adiri. Adané I Ketimun Mas. Ia mumah di tanggun désané, Désa Dauh Yéh, paéktékén alas. Kacerita jani sedek semengan, méméné bakal luas ka pékén. Mabesen ia tekén panakné, kéné, "Cening, cening Ketimun Mas, mim bakal luas ka pékén. Nyai ngijeng jumah, nyanan gapgapina laklak. Jumahan métén nyai nongos, kancing mén jelanané. Yéning ada anak kauk-kauk tidong mim, da pesan ampakina." Kacerita koné jani I Ketimun Mas, nongos jumahan métén makancing jelanan. Saget teka I Raksasa kauk-kauk, munyiné gedé tur garo. "Cening, cening Ketimun Mas, mim teka, ampakin mim jelanan." Pedasangé ban I Ketimun Mas. "Né, nyén yang ngelah munyiné muda gedé tur garo? Bah, tidong i mim." Kéto kenehné I Ketimun Mas. I Raksasa tusing ampakina jelanan. Mulih lantas I Raksasa. Kacerita jani teka méméné. Ampakina lantas jelanan. Kriut gedeblek. Ngorahan I Ketimun Mas, "Mim, ibusan ada anak kauk-kauk. Munyiné gedé tur garo. Béh, jéjéh pesan keneh tiangé. Tusing bani tiang ngampakin jelanan." Méméné kendel kenehné. I Ketimun Mas gapgapina laklak atékor. Tur lantas ngomong, "Katawang ento ané kauk-kauk itu nian. I Raksasa ento. Yén ento ampakin, pedas cening plaibangé." Buin manin, buin méméné ka pékén. Makiré majalan, méméné mabesen, "Cening, cening, mim lakar ka pékén. Jumah métén ngijeng, kancing jelanané. Ingetang munyin méméné ibi. Yéning tusing mim ané makaukan, da pesan ampakina jelanan." Kacerita jani I Raksasa, lakar buin kumahné I Ketimun Mas. Di jalan nepukin ia anak ngangon bébék. Paekina pangangon ento, awakné ngetor pesu peluh ban jéjéhné. Ngomong I Raksasa, "Ih, jero pangangon bébék, jalan kema kumahné I Ketimun Mas. Nyanan lamun tusing jumah méméné, kauikin I Ketimun Mas." Masaut I Pangangon, "Mindah, bébék tiangé tusing ada nongosin." Galak I Raksasa, yén tusing nyak ia tendasné kamah. Basang awaké seduk. Mara kéto abetné I Raksasa, nyak lantas I Pangangon bébék. Dapetangé umahné I Ketimun Mas suung. Ngomong I Raksasa tekén I Pangangon, "Nah, kema kaukin I Ketimun Mas. Ia jumahan métén makancing jelanan. Jangihang munyin, cara munyin méméné. Cening, cening Ketimun Mas. Ampakin ja mim jelanan." Apak kendel I Ketimun Mas. Kadéna saja méméné teka. Riut gedeblek, jelanané kaampakang. Saget saupa I Ketimun Mas, plaibanga ban I Raksasa. Béh, jerit-jerit I Ketimun Mas ngeling. Gelisang satua, nékét I Raksasa jumahné. Tekepina I Ketimun Mas aji grobak, tetehina aji lésing batu. I Raksasa ngelah juru ijeng dadua. Né adiri buta, ané lénan bongol. Ngomong I Raksasa, "Buta, bongol. Eda luas kema mai. Awaké lakar ngalih bakal basa akejep." Ngarot I Ketimun Mas ngeling, di tengah grobagé mateteh lesung. Jani kacerita méméné I Ketimun Mas, mara teka uli di pékén. Dapetangé umahné suung jelanan ampikné mampakan. Pianakné tusing ada, gelar-gelur ia makaukan. Tusing ada ané masaut. Ngeling lantas méméné I Ketimun Mas, tur mapinéh. Pedas I Ketimun Mas plaibang aban I Raksasa. Kénkénang jani ban madaya? Lantas ada koné méong tekén bikul, kema maekin méméné I Ketimun Mas. Mén Ketimun Mas ngomong, "Nah, né apa sang méong ajaka sang bikul." Nyang ngalih I Ketimun Mas. Ia plaibang aban I Raksasa. Yén teka ban iba I Ketimun Mas, upahina bi bajo asok tekén padi abodak. Nya lantas I Méong tekén I Bikul, majalan ajaka dadua kumahné I Raksasa. Tepukina I Ketimun Mas matangkep. Tongosina ban I Buta tekén I Bongol. I Raksasa sedekan di paon, répot munduhang bakal basa. Kacerita pongponga grobagé ban I Bikul. I Méong nyongkok duur grobagé ngantiang. Krépét-krépét ngenyonyong, kriét-kriét kepungpung. Dingeha kriét-kriét tekén I Buta. Apa sih krépét-krépét ditu? Ngéong. Kéto munyin méongé. Sép, apa sih gés-gésa méongé ditu? Kéto I Buta. Ngomong I Bongol, ada méong duur grobagé. Ulahang méongé, Bongol. Mendep I Bongol, wiréh ia mula tusing ningeh. Kanti linggah song grobagé, pongponga ban I Bikul. Suba ada asedengan jelema, pesu lantas I Ketimun Mas. Atéha mulihné ban I Méong tekén I Bikul. Nékét jumahné. Nyakjang méméné, kendel pesan kenehné. Déwa Ratu, cening Ketimun Mas. Mara teka, aget pesan mim. I Méong tekén I Bikul lantas upahina bi bajo asok tekén padi abodak. I Méong nyuang bi bajoné asok, I Bikul makatang padin abodak. Kéto katuturané I Ketimun Mas.